Tarditi a mai, o bellezza tanto antica e tanto nuova, tarditi a mai, mi chiamasti e il tuo grido perforò la mia sordità, risplendesti e il tuo fulgore incendiò la mia cicità, effondesti la tua fragranza e ti inspirai e ora, se mi manchi, mi manca il respiro, ti assaporai e ora ho fame e sete, mi sfiorasti e arsi del desiderio della tua pace.